abasoda badashoboka burira mu biti no mu binogo boba dayeri ntiboba benshi bamaze kugera i Burundi ba Inyanzarake barahari ku rubibe bwo mu Gatumba bamaze byose information barazizi mu ntuze Nyamurutana bamaze gushikayo Icibitoke bariyo Ingozi bariyo ibarabara rya Gitega ryose barimwo ubu bizwi neza yuko hasigaye akanya gatonya ku buryo bavuga bati na Kinshasa bashobora kwibaza ko baza kugwanirayo bamaze gufata Uburundi. Ibihe byiza kuri mwese banywanyi bacu mukurikira runo rubuga dutambutsa amakuru atandukanye abavuga irya nino tubashikiriza avuga muri politike no mu mutekano tubazaniye amakuru agezweho tugize iminsi tubashikiriza amakuru avuga ku rupfu rwa Reverien Ndikuriyo gushika no munsi ubutegetsi niburava mu gacerere ngo butangariza abarundi abanywanyi bacu batari bake babandanya kutubaza amakuru y'ivyo ntambara ziriko zirabera muri Kongo ndetse n'ukuntu abasirikare b'u Burundi batari bake baguye mu gitero ca M23 ni gitero cabaye mu gisagara ca Goma gushika no munsi kiri mu minwe ya M23 yatanguye no gushirako indongozi muri ico gisagara ndetse hakaba hatanguye kugaruka umutekano muri ico gisagara n'abari bahunze bakaba batanguye gutahuka basubira mu mihana yabo banywanyi bacu tugira tugaruke kuri zimwe mu nkuru zidasanzwe mutamenye ukuntu President Ndayishimiye yatanguye gusha ubwoba ni bwishi cyane akaba yavuze ko ngo u Rwanda rugiye gutera Burundi ubwo bwoba bwa President Ndayishimiye buva kuki igisirikare c'u Burundi muri kano karere ni kimwe mu bisirikare bivugwa ko bigoyagoya gose kubera ko ukuntu bagwana ndetse na tactique z'intambara yabo ngo ni vya kera nta bigwanisho bafise bigezweho gahubwo no kwiyahura mu ntambara gusa turaza kubabwira ukuntu abasirikare b'u Burundi bahamagaye muri eta majoro mu gihe bari bahawe itegeko ryo kurasa ku butaka bw'u Rwanda ariko abasirikare b'u Burundi baza bararasa ibisasu bagasanga hari ikintu mu Rwanda kiriko kirasana ivyo bisasu bakayobigwa bibaye bamwe rero bagaca bishikana abandi bagakura impuzu bagata bakomoka ariko nanone aho bariko barahungira hari hamaze gufatwa na M23 President Ndayishimiye afise ubwoba bwinshi cyane intambara yishoyemwo itariye intambara atazi vyayo ngo ishobora kumukwegera karambaraye ubwoba ni bwinshi nkuko yabigaragaje ubwo yamaze kuvuga ko igihugu c'u Rwanda ngo kiriko kiratera ibindi bihugu bitandukanye ngo vyo mu karere ngo intambara irashobora kuba ya karere igihugu c'u Rwanda kiriko kirafata uduce dutandukanye ngo n'u Burundi rero nabwo nyene buzoshikirwa ubu bwoba bwa President Ndayishimiye buva kuki iyi ntambara koko Evariste Ndayishimiye azoyitsinda turaza kubigaruka ko muri ana makuru ni mu gihe mukuru w'igihugu avuga ko ngamakungu asabwa guhagarika iterabwoba ngo Rwanda rukora muri Kongo nkuko bivugwa na Evariste Ndayishimiye ariko nanone umuvugizi w'igisirikare c'u Burundi avuga ko hari ingabo zapfiriye muri Kongo akavuga ati hari ingabo zapfiriye canke zigakomerekera i Kongo ati nibisanzwe ivyo bikaba bivugwa na Gaspard Baratuza ni mu gihe mu misi heze yari yavuze ko atamusirikare w'u Burundi yaguye muri Kongo akavuga ko ngo igisirikare c'u Burundi gihagaze neza ubu naho yamaze kwivuguruza yatanguye kuvuga ibihushane inyuma y'ibara ryaguye abasirikare b'u Burundi batari bake bakahonera ingabo z'u Burundi kandi ni abasirikare b'abanyabwoba ngo kubera ko izo ngabo z'u Burundi ngo na ngo zatanye urugamba abandi basirikare kubera ko babonye ibintu bimaze gukomera baca barata baromuka vy'ukuri ni biki biriko birabera muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo imbere yuko twinjira mu idonido ndetse n'ibindi bitandukanye hari isoko ryacu mu gisirikare ndetse ari aho ivyo bintu biriko birabera hari bimwe mu vyo yadutangarije ku bintu bidasanzwe abarundi mutazi ku biriko birabera muri Kongo ndetse n'ibara ririko rirarwa ibintu bishobora kuza kumera nabi cane katubanze tumukurikire. Hanyuma mugenzi umbabarire hari ivyo ntashwe kubwira bace banciramo situation rero y'ingwano yo muri Kongo ntibikiri amahishwa ubu muji wa Goma ufiswe n'u Rwanda je kuko sinigera mvuga kare na M23 nta M23 ibaho n'urya n'u Rwanda gusa gwinyege rwahinduye izina igihari rero nuko ubu hariho na possibilité z'uko ejo muri Harare hari nama y'ibihugu vya SADC ivyo bihugu vya SADC vyose bitegerezwa kuraba ingene bishobora gufasha Kongo possibilité zihari rero no ku Rwanda rumaze kubona ko rushobora nago kwataka kuko Ubwongereza Ubudagi Denmark Amerika n'ibindi bihugu byinshi byamaze gushavuzwa n'ivyo u Rwanda ruriko rurakora ku buryo bamwe batangiye gufata n'ibihano bahagarika n'ivyo bategeza gufasha u Rwanda kandi mu nama yabaye no munsi bavugana dair mu nama yabaye ejo bavugana ivyo muri yase yaratukanye arasuzugura arerekana kumenga abandi ba president bose basigaye bo muri yase nabo muri SADC kumenga n'imihimbiri yiwe
ivyo vyatumye vyerekana yuko umwanya wari wose ushoboka ko ivyo bihugu vya SADC bishobora gufatana bikataka u Rwanda, ariko urazi ko u Rwanda rero udashoboka. Ubu inkuru iriko iracana ko nuko bagomba guprogressa bave Igoma bamanuke za Bukavu bamanuke za Uvira, kandi kubera bafise ubwoba ko SADC nayo ishirika irategura ko ishobora kuduga, bazi kandi ko hatahandi SADC ishobora guca kiretse i Burundi no muri Tanzania. Ubu information nyinshi zamaze kumenyekana ko abo bita abasniper abasoda badashoboka burira mu biti no mu binogo boba dairi ntiboba benshi bamaze kugera i Burundi, ba Nyanzarake barahari, ku rubibe bwo mu Gatumba bamaze byose information barazizi, mu ntuzenya mu Rutana bamaze gushikayo, Icibitoke bariyo, Ingozi bariyo, ibarabara rya Gitega ryose barimwo. Ubu bizwi neza yuko hasigaye akanya gatonya ku buryo bavuga bati na Kinshasa bashobora kwibaza ko baza kugwanirayo bamaze gufata Uburundi. Ikibazo rero ubwo nuko banavuga bati Uburundi biranoroshe ko tunabufata atana amasaha biraheze, kubera ko igisoda cy'u Burundi bwa mbere kiracanze n'abakeba, ubugira kabiri n'abategetsi bacu ntibumvikana hagati ya CNDD-FDD, abanyagihugu bararushe. Mu Burundi hoho nakantu bazi ko ngo kadashobora no gutwara amasaha abiri, ku buryo infiltration zose zimaze gushika kandi zikwiye, atavyo guca ku ruhande. Uburundi bushobora no kwatakwa imbere nuko na Bukavu yataka, kuko bafise ubwoba ko Uburundi bushobora kuba aribwo buza kuba icicariro ca SADC, ariho bashobora gucisha ibigwanisho byaba byo muri Tanzania. Ntibishobora gucana kiretse Tanzania iduze igafataza zantuzenya mu buseruko bw'u Rwanda, ikaba ariho yinjirira. Ariko igihari nuko nk'abasoda ba Afrika y'Epfo n'abazimbabwe n'abangora bamaze kumenyekana yuko bari mu nzira kugira binjire mu Rwanda. U Rwanda rero rufise ubwoba ko atahandi hantu bashobora kwinjirira kiretse Uburundi. Ubu Rwanda rero rwiteguye ko umwanya wari wose Uburundi bushobora kuba atani n'amasaha abiri ahera, ku buryo dufise ubwoba ko iyi ndwi umwanya wari wose ishobora guhera Uburundi bwamaze kuba bwamaze no gufatwa. Ivyo birako biravugwa henshi, hamaze kuboneka information nyinshi ziriko ziratangwa zerekana ko sniper b'abanyarwanda bageze, ahubwo hari n'abari Bujumbura bari mu Kinindo. Ivyo vyamaze kumenyekana, biri mu social media bariko barabivuga, kuko ubu Rwanda ntirubwihisha ngene rwataka babivuga ku mugaragaro, bamaze kubimenyesha. Nuko rero bimeze, urumva rero ko intambara itariko iroroha, intambara ntirakiroroha. Umwanya wose wumva umenga ubu biroroshe, wumvise ingene Perezida Kagame yavuze u Rwanda ku basoda b'u Burundi, biragoye. Ubu nivyo gusenga hanyuma tubikurikiranire ku murongo, ntivyoroshe. Umwanya wose ziraka mu Burundi imbere nuko nawe Uvira canke na Bukavu zishobora gufatwa. Niko rero bimeze, nizo information turiko taronka, turagerageza gusoma mu rezo sociaux menshi cane, bimusanga ari ububeshi, ariko ibindi biraboneka ko ari ukuri, si ibintu vyo kubeshanya. Igihari rero ubu rero igihugu gikurikirwa kandi cyo kitaza guhakura n'umutwe n'u Burundi. Ubu rero niko bimeze. Ikibabaje nuko abantu b'abarundi nabo babwiye nk'ibintu nk'ibi, ahubwo aho kuraba ko ibyo uri kuravuga ari ukuri ngo babikorereko, aho gucuma mwansi baca batangira kugutuka bakagira gute. Undazi ko abarundi benshi bariko baravyumva, information barazizi, ariko urazi ko rimwe na rimwe ataco twitaho, ushobora gusanga umenga ubuzima burakwiye ugasanga nta na kimwe kiriko kirakorwa. Nuko rero bimeze, reka turindire ingene biza kugenda, hanyuma dushira no mu bishabisho nayo ubundi ntivyoroshe. Sawa mezi ngayo amakuru hadasanzwe ariko barahanahanwa cyane yoba mu bategetsi bakomeye, arico gituma Perezida Ndayishimiye nkuko mwamwumvirije yahiye ubwoba, afise ubwoba bwinshi cyane. Yatanguye gusaba ubufasha, yatanguye gusaba ko amakungu yo mutabara, kubera ko ibintu atanguye kubona ko bitoroshe. Havuze ko igihugu c'u Rwanda kiriko kiritegurira gutera igihugu c'u Burundi. Perezida Ndayishimiye rero ntarira busema, amakuru yatanguye kuja habona nuko Perezida Ndayishimiye abandanije kwivanga mu Rwanda
ndetse kwivanga mu ntambara ya Kongo akabandanya gukorana n'aba FDLR bagwanya ubutegetsi bwa Kigali. U Rwanda nago rurashobora kutihanganira uwo wese akorana n'interahamwe zakoze jenoside mu gihugu cy'u Rwanda. Ivyo kandi bikaba bizi nyuma yaho Perezida Ndayishimiye yahawe amafaranga atari make. Ayo mafaranga yahawe akaba arayo kuja kugurisha abasirikare b'u Burundi muri Kongo, ariko ivyo abasirikare b'u Burundi baboneye mu byabashikiye mu muji wa Goma n'ibyo batazokwigira bibagirwa n'umunsi wa rimwe. Imbere yuko tuja kuraba ivyashikiye abasirikare b'u Burundi mu muji wa Goma ndetse n'ukuntu bateye ibisasu bakisanga igihugu cy'u Rwanda kiriko kirabisamira mu kirere, katubanze tugaruke kuri ano majambo ya Perezida Ndayishimiye asa n'ayarimwo ubwoba bwinshi cyane. Akaba yatanguye gutakamba avuga ati mutabare ibintu birakomeye. Perezida Ndayishimiye umukuru w'igihugu cy'u Burundi yasavye abaserukira ibihugu vyabo mu Burundi ngo kugondoza u Rwanda ruhagarike iterabwoba ngo ruri gukorera muri Kongo ngo bitagenze uko iyi ntambara ishobora gufata akarere kose. Perezida Ndayishimiye yemeza ko Burundi ngo butazokwigera na rimwe bwemera ko ubwigenge bw'igihugu bw'ibihugu vyo mu karere ngo buvogerwa, kandi inzu y'umubanyi hiye ngo narwawe iba yegereje. Kuwa 31 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2025 nibwo umukuru w'igihugu cy'u Burundi Ndayishimiye yipfuriza umwaka mwiza wa 2025 abasurukira ibihugu vyabo mu Burundi. Ibirori rero vyabereye ku kirimba c'umukuru w'igihugu ikiriri. Muri ivyo birori Perezida Ndayishimiye akaba yarashikirije amakenga abona ko ku ntambara yiriko hibera mu buseruko bwa Kongo, aho yasabye abaserukira ibihugu vyabo mu Burundi kugondoza Perezida Kagame w'u Rwanda guhagarika iterabwoba ari gukorera muri Kongo. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye akavuga ko u Burundi budashobora kurera amaboko ngo mu gihe inzu y'umubanyi ihiye narwawe iba yegereje, kandi yemeza ko u Burundi butazopfa bwemeye ko ubwigenge bw'ibihugu vyo mu karere buvogerwa mu gihe u Rwanda rubandanya gufata imbibe z'ikindi gihugu nka Kongo. Agira ati u Rwanda rubandanije gufata imbibe z'ikindi gihugu ntituzovyemera, ndazi neza ko ejo bizoshika no mu Burundi. Perezida Ndayishimiye yakaba yarangije asaba amakungu kugira ico akoze bitabaye uko iyi ntambara ishobora gufata akarere kose. Aya majambo ya Perezida Ndayishimiye araza yuzuzanya canke ashimangira ivyo duhejeje kumviriza muri iriya soko ryacu nyene ryavuga ko abategetsi bo mu Burundi bamaze kumenya ko hashobora kwaduka ikintu kidasanzwe, igitero gikomeye gishobora kugabwa ku Burundi mu gihe Uburundi bwo babandanyije kuja kwishora mu ntambara bugakorana n'abajenosideri bo muri FDLR, bamwe benshi basize bakoze nyabwoko mu gihugu cy'u Rwanda, n'abatararikoze akaba ari abigishijwe ndetse bagahabwa imyimenyerezo bagashirwamwo niyo ngengabitekerezo yo guhonya abo mu bwoko bw'abatutsi kubera ko basize bakoze ibara ariko bagatsindwa bagata bakomoka bakaja muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubwoba rero ni bwinshi cyane kuri Perezida Ndayishimiye kubera ko yamaze kumenya ko ibintu bitacoroshe, iyi ntambara yishoyemwo irashobora kutuma ibara rigwa. Bamwe rero bariko baribaza koko Perezida Ndayishimiye ino ntambara azoyitsinda. Hari umwihwezo wa bamwe bakurikiranira hagufi bibera mu gihugu cy'u Burundi ndetse no mu karere muri rusangi, aho Perezida Ndayishimiye yatangaje ko intambara yeruye mu karere mu gihe rero ngo u Rwanda ngo rwo kwihanganira ngo rwo kwihagira imbibe z'u Burundi nk'uko biri kugenda muri Kongo bikozwe n'u Rwanda nk'uko bivugwa na Perezida Ndayishimiye. Perezida Evariste Ndayishimiye akaba yemeza ko buca kabiri M23 ya misore yahungira mu Rwanda ngo ikinjira mu Burundi ngo kwihanganira ngo kwihagira imbibe, ariko ko nk'abarundi batazorera amaboko ngo bazobagwanya. Perezida Ndayishimiye nibwo yabimenyesheje rero ko ivyo ngo u Rwanda ngo ruriko rurategura ngabikurikiranira hagufi, mbere ngo yemeza ko afise amakuru ko M23 iri gukora ikoranye n'u Rwanda ngo buca kabiri ngo bakaza kubikorera mu Burundi nk'uko yarayabishikije ngo mu birori vyo kwipfurizanya umwaka mushasha ngo baserukira ibihugu vyabo mu Burundi. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye akaba yemeza ko abasore bahungira ngo mu Rwanda ngo Kagame yabahaye ibikoresho vya gisirikare, ubu bakaba bariko bagwana muri Kongo bakoranye no muhari M23. Evariste Ndayishimiye yemeza ko buca kabiri ngo bakaza kwihagira imbibe z'u Burundi, ariko akavuga ko abarundi badashobora kuvyemera. Amakungu ataca akoze ngo agondoze u Rwanda ngo hazobaho intambara yeruye mu karere Burundi buherereyemwo. Perezida Ndayishimiye akaba yabibabajwe kandi ngo nuko amakungu ataca ariko arakora kugira afashe guhagarika umugambi w'u Rwanda guhungabanya umutekano mu karere, gutyo asaba abaserukira ibihugu vyabo mu Burundi kugondoza u Rwanda ngo ruhagarike iyo ngendo mbi ngo bitabaye ko naho akarere kose kazoshikirwa. U Rwanda ni igihugu gikomeye cyane mu vy'ingwano kandi rwateye ubwoba
abenshi kubera ukuntu rwitabaye mu bitero byagizwe na FDLR ndetse na FARDC bafatanyije n'abasirikare b'u Burundi bariko bararasa ibisasu mu burengero bw'u Rwanda ni mu karere ka Rubavu. Aho rero hakaba haratewe ibisasu vya muzinga bidasanzwe Felix Tshisekedi yari yakwirageje mu gisagara ca Goma kugira ntigifatwe n'abagwanyi ba M23, ariko nyene ivyitwazo vya Tshisekedi avuga ko u Rwanda ariko rwateye ngo Kongo, ariko nanone u Rwanda nago rukavuga ko rutivanga mu bibazo vya politike ndetse n'umutekano vya Kongo, ahubwo bakavuga ko ibibazo by'abanyekongo bitegerezwa gukemurwa n'abanyekongo ubwabo, u Rwanda atari rwo ruja gukemura ibibazo by'abanyekongo, ngo niba gucungera umutekano wabo vyabananiye bareke gutimirarwe ku gihugu c'u Rwanda. U Rwanda ico rwakoze kwari ukwirinda ko hashobora kugira ibitero biva muri Kongo bikozwe n'aba FDLR ndetse n'abasirikare b'u Burundi bagomba kurasa mu gihugu c'u Rwanda, ariko ngo ivyo bahaboneye nibara n'ivyo batazokwigira biyepagira mu mateka yabo. Muti none rero vyifashe gute? Mu vy'ukuri hari ibintu vyabaye abantu mutamenye. Mwabonye video ya Ndayishimiye afise ubwoba avuga ko u Rwanda rushobora kumutera. Rero mu bitero vya Goma nk'abarundi bari kumwe na FDLR bakaba barahuye n'isanganya rikomeye cane nyuma yaho M23 itangaje ko Goma itangaje ko itangatanze Goma ikayikikuza yose nk'abarundi n'aba FDLR ngo nibo baringwanyi ziyoboye abandi ku rugamba. Gusa rero nyuma yo kubura inzira batanguye kurasa mu Rwanda bakoresheje ibikoresho vyose bari bafise. M23 ikaba yari yinjiriye itumatumanako guhanahana amakuru ryabo ba FDLR ndetse n'abasirikare b'u Burundi. Hakaba hari abarundi baba ofisiye ngo baciye bahamagara i Bujumbura babwira muri etat major ko mu Rwanda hari ikintu batazi kitari gutuma ngo barasayo ko ibisasu vyose ngo hari ikintu kiriko